Hello guys, tabuk khai chwng kaisa jaga panda o thangnai, nok nukhung surima panda, chini Kailasahar town fellowship o. Oko ready wng paikha, tabuk khai nongkhorlainai. O jaga thangsogwi kai panda rok khaimani norok bai share khainai. Jeswk nai tongdi. Nongkhorlaikha panda thangnani, scooty twlang thanglainai. Sanjang yasing no nongkhorlaikha. Sanjang twtwi koita tamkha, 5:30. Thanglai tonglai bolai ya. O town o sokpaikha, borokni town se sokpaikha, main town se. Borokni bara nogo waisa phano phaiya, kwtal se wngmani. Siniya location naisik phainai, location naharkha. Ko naidi koi chanaisa. Panda thana nongkhorna lema sa hai se. Oh, hindi, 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 koi chabaya pura. Town tikhlai thang tongo, ko town, main town. Song phailaiya naidi, location nailai phailaio. Yang twi diba? Tin tala saka se bokhai. Yang sing nai. Song nogo phainai tongdi norok. O ma. Ko phaikha. Eko somno phainai di. Ama room kotorma se. Ma tungnai bila bo goromo. Koita room? Omo khai bathroom. Bong room. Chasuk kobla, amo kapur ga bahai. Oh, toro bwla room. Somno bo phainai di. Tam tam songkha. Kosoi, mangso. Naigana. Wow. Thokya o thok to tong thokha. Wak bahan. Tong phai tong tong phai. Gudok. Kosoi. Kaji songno bo phaijak, ko sobji rok naidi. Hei. Ma mui songchuk kabli chini bagwi. Abo hwnkhe berma gwnang. Naithok kha nini nok. Naithok kha. Tabuk khai cha nunglainai cha cha. Konai di sob sob phaikha. Nungya bo dud bo. Pan rangya kho. No sang rwchap lai na. Tai music. Tekto nangjago. Khakchangma rwdi Subrai. Khakchangni Subrai, khakchangma rwdi. Chwngno khakchangma sano. Chwngno no khakchangma sano. Khakchangni Subrai khakchangma rwdi. Khakchangni Subrai. Nwng Subraiyungno borom khlaina sinai, phiya Kaitorni simungno manna. Chikon se elema porima bisingtwi chini joto sakano Kaitor hamari kuplung khlai thung. Amen. Kaitor bai kwrwngwi tongmani. Tei o kwrwngwi tongma bisingtwi borok boni logi logi tei chwrairokbo tongo. Borok mama buphani kok khnaui, Bible ni kok khnaui mani bisingtwi borok porikha kaham khlai pass khlainani. Tabuk chwrairok boni generation tei porasuna pass wngnani tei school o thangwi master rok bai hinjakya wngnani, bui bai lajimang rijakya wngnani, bui bai thangwi bulaiya walaiya complain wngya wngnani, oborok chwng chini chwrai jotoni chwrairok chini tongo, omoni chini nokni bo swmai bo tongo. Tei chwng borokni bagwi bo suri. Tei nok nukhungo borok joto phano tongthung, rang poisa kom bisi phano, kintu borok pal baksa khlaiwi, boni kha baksa, khuk baksa wngwi borok khakchangma manwi, borok bwsa bihik. Muitu muitu maya khai kono chinta kwrwi. Chini joto aichuk wngkha khai, chini o muitu bai sijak khai chini brain sharp wngo, chwrai rok porinai rok bo. O somoi khai chini gothonmulok creative kwbangma chini bokhorok phaio. Ahai khlai khai, ahai khlai, ahai abo, abo hai, abo hai khlai planning ahai automatic phai tongo. Chini chwng, chini borokni brain bo rest nai, ekmatro chwng tisa bo rest nai.